Les mains de Séraphin tremblaient comme des feuilles d'automne sous le vent d'octobre. Serrant l'enveloppe crème qui contenait des mots qu'il n'avait jamais osé prononcer à voix haute. Dans le salon lambrissé de la maison familiale à Montmartre, où les rires fins de la fête d'anniversaire de ses parents résonnaient comme un écho distant. Il s'approcha d'eux, le cœur battant à tout rompre. « Maman ? Papa ? Joyeux anniversaire, murmura-t-il, tendant l'enveloppe avec un sourire forcé, ignorant que ce geste innocent allait fissurer les fondations de son monde. L'enveloppe glissa des doigts de sa mère, Élise, qui l'ouvrit avec une curiosité maternelle, ses yeux pétillants sous les guirlandes lumineuses. Son père, Henri, un homme aux épaules larges et au regard sévère d'ancien militaire, se pencha par-dessus son épaule, un verre de Bordeaux à la main. Le silence s'abattit comme une lame quand les premiers mots jaillirent, « Mon cher Jules. Chaque nuit sans toi est un vide que Paris ne comble pas. » Élise pâlit, le papier crissant entre ses doigts, tandis qu'Henri s'étranglait presque sur son vin. Séraphin sentit le sol se dérober, il avait confondu les enveloppes au sel pour ses parents. Banal et protocolaire. Gisait oublié dans sa poche. Tandis que cette déclaration d'amour, destinée à l'homme qui hantait ses rêves, venait de trahir son secret le plus intime. Le choc se propagea comme une onde dans l'assemblée, oncle, tante, cousins attablés autour du gâteau aux amandes, figés dans une hypnose collective. Séraphin. Qu'est-ce que c'est que ça, gronda Henri. Sa voix rauque comme le gravier de la rue de la Bonne. Ses yeux plissés en une fente de jugement. Élise, les larmes au bord des cils, murmura, « Mon fils. » Un homme ? Le mot plana. Lourd. Accusateur. Et Séraphin recula, le dos contre le mur tapissé de photos de famille lui enfant. Souriant. Innocent. Loin de ce gouffre qui s'ouvrait maintenant sous ses pieds. La fête s'effondra en un instant, verre qui tinte nerveusement. Chaise qui racle le parquet. Et au milieu, lui, nu, exposé. Un paria dans sa propre maison. Séraphin avait 28 ans. Un architecte en herbe qui dessinait des ponts pour relier les âmes égarées. Mais ce soir-là, il n'avait rien relié du tout. Paris, cette ville de lumières éternelles, semblait soudain un labyrinthe de jugement, où chaque ruelle cachait un regard fuyant. Il s'enfuit dans la nuit, le froid mordant ses joues rougies par la honte, descendant les marches de Montmartre vers les boulevards animés. Son téléphone vibra à un message de Jules, « Où es-tu ? » La lettre. « Je l'attends. » Ignorant l'appel, Séraphin marcha sans but. Les mots de la lettre hantant son esprit, des confessions sur leur nuit volée dans les cafés enfumés du Marais. Sur la courbe de l'épaule de Jules sous la lune. Sur cet amour qui fleurissait comme une rose sauvage au milieu des ronces de la peur. Jules était arrivé dans sa vie comme un ouragan d'outre-Atlantique. Un étudiant américain en littérature à la Sorbonne. Avec un accent chantant qui faisait fondre les barrières de Séraphin. Ils s'étaient rencontrés un soir de pluie, sous l'auvent d'une librairie près de Saint-Germain-des-Prés, où Jules cherchait un volume de Proust et Séraphin un abri. « Vous avez l'air perdu » avait dit Jules avec un sourire en coin. Ses yeux verts comme les prairies du Midwest qu'il décrivait dans ses lettres. Depuis, leur romance s'était tissée en secret, promenade le long de la Seine. Baisers volés dans les ombres des cathédrales gothiques. Et ces lettres qu'ils s'échangeaient comme des serments, craignant que le monde ne les arrache l'un à l'autre. Mais ce soir, le monde avait frappé le premier. Séraphin s'arrêta sur un pont. Le pont des Arts. Cadenas d'amour rouillé à ses pieds. Et pleura en silence.
Comment expliquer à ses parents? Ces piliers de la bourgeoisie parisienne Henri, vétéran de l'Algérie, et Élise, professeur de piano aux manières impeccables que leur fils unique aimait un homme. La tradition familiale, imprégnée de valeurs catholiques et d'un patriotisme rigide, n'avait pas de place pour les nuances de l'âme. Il repensa à son enfance, les dimanches à la messe. Les dîners où l'on parlait de devoir et d'honneur. Jamais de cœur battant pour une silhouette masculine. Et maintenant? Cette lettre au je t'aime. Jules. Plus que les étoiles ne brillent sur la tour Eiffel avait tout saccagé. Le lendemain matin, Séraphin se réfugia dans son petit appartement du quartier latin. Un grenier aux poutres apparentes où les esquisses de bâtiments futuristes côtoyaient des photos de Jules sur son téléphone. Il n'osa pas appeler ses parents, leur silence était plus éloquent que n'importe quel cri. Au lieu de cela, il marcha jusqu'à la Sorbonne, où il savait trouver Jules en train de siroter un café noir dans la cour ombragée. « Qu'est-il arrivé » demanda Jules en le voyant arriver. Pâle comme un fantôme. Les yeux cernés. Séraphin s'effondra dans ses bras, racontant l'incident entre deux sanglots. Jules l'étreignit, sa main caressant les cheveux en bataille de Séraphin. « Ce n'est pas ta faute, mon amour. C'est le monde qui est en retard sur nous. » Pourtant, la culpabilité rongeait Séraphin comme un acide lent. Il se rappelait la naissance de cet amour, leur premier baiser. Sous un ciel d'orage au jardin des Tuileries, où la pluie avait masqué leurs larmes de joie. Jules, avec son passé de garçon de ferme du Kansas, fuyant une famille homophobe pour les lumières de Paris, avait vu en Séraphin un miroir de sa propre quête. En Amérique, on nous dit que l'amour est une conquête, avait-il murmuré ce soir-là. Mais ici, en France, c'est une révolution. Ils avaient ri, enlacés, ignorant que la révolution commencerait bientôt dans le salon de Montmartre. Les jours suivants furent un tourbillon de tension. Élise appela enfin. Sa voix brisée au téléphone, « Viens dîner. » Séraphin. Nous devons parler. Henri. En fond. Grogna un assentiment réticent. Séraphin hésita. Mais Jules l'encouragea, affronte-les. Pour nous. Le dîner fut un chant de mine, la table dressée comme pour une trêve. Le rôti d'agneau intact. Les regards qui évitaient les siens. 7. Lettre, commença Henri. Les mots hachés comme des coups de feu. C'est une erreur de jeunesse. N'est-ce pas? Tu es perdu. Mon fils. Il y a des thérapies. Des prêtres. Séraphin sentit la bile monter. Non. Papa. C'est moi. Jules est l'amour de ma vie. Élise pleura, murmurant des prières entrecoupées. Et nous? Ton avenir? La famille? La discussion s'envenima. Henri tapant du poing sur la table, invoquant l'honneur perdu. Les ragots du quartier. Séraphin quitta la maison en claquant la porte. Le cœur en miettes, mais une graine de détermination plantée. Dehors, sous la pluie fine de novembre, il marcha vers le Marais, où Jules l'attendait dans un bar au mur couvert de graffiti queer. « Je t'aime » souffla-t-il en entrant. Et pour la première fois, ces mots ne furent pas un secret, mais une arme. Les semaines qui suivirent l'incident furent une danse précaire sur le fil du rasoir, où l'amour de Séraphin et Jules se renforçait au rythme des fissures familiales. Paris, avec ses avenues haussmanniennes et ses cafés bondés, devint leur refuge. Un cocon tissé de rires volés et de caresses furtives.
Séraphin. Hanté par les yeux accusateurs de son père. Se jetait dans le travail, des nuits blanches à dessiner des tours élancées qui défiaient la gravité. Comme pour défier les chaînes invisibles de l'attente sociale. Jules, lui, écrivait des poèmes enflammés sur des serviettes de papier. Des nouvelles sur des amours interdits qui sentaient le bourbon du Midwest et le vin de Bordeaux. Un soir, alors que la neige précoce saupoudrait les toits de la butte, ils se promenèrent le long du canal Saint-Martin. Les épaules frôlantes sous un parapluie partagé. « Raconte-moi ton Amérique » demanda Séraphin. Cherchant dans les souvenirs de Jules un baume pour sa plaie ouverte. Jules s'arrêta, allumant une cigarette d'une main tremblante. C'est un pays de contradictions. Séraphin. Des prairies infinies où on élève des garçons à être forts. À ne jamais plier. Mon père me battait pour des regards trop longs sur les coéquipiers de foot, ma mère priait pour que Dieu me guérisse. J'ai fui à 16 ans. Hitchhiking jusqu'à New York. Puis un scholarship pour Paris. Ici, au moins, l'air sent la liberté même si elle est taxée. Séraphin l'attira contre lui. Leurs lèvres se trouvant dans l'ombre d'un saule pleureur. Ce baiser. Urgente et salée de larmes. C'est là une promesse, ils fuiraient ensemble si nécessaire. Vers les vignobles de Provence ou les plages normandes. Loin des jugements. Mais la réalité les rattrapa vite. Henri, dans un sursaut de paternalisme rigide, engagea un conseiller familial, un prêtre aux manières doucereuses nommé Père Laurent, qui invita Séraphin à une retraite spirituelle à Chartres. Ton père t'aime. Mon fils. Il veut te sauver de ce égarement. Séraphin refusa. Mais le doute s'insinua, et si c'était une phase? Et si Jules, cet Américain flamboyant, n'était qu'un mirage parisien? Le conflit s'envenima lors d'un appel nocturne. Élise, la voix chevrotante, implora, reviens à la maison. Séraphin. Oublie cet homme. Nous avons arrangé un rendez-vous avec Marie-Louise, la fille des Dubois ou une bonne catholique. Fertile. Parfaite pour toi. Séraphin raccrocha, le téléphone glissant de sa main moite. Jules, qui avait tout entendu depuis le lit des faits, se leva et l'enlaça par derrière. Il ne te possède pas, mon amour. Tu es à moi. Cette nuit-là, leur union fut un feu d'artifice, corps entrelacés dans la lueur des bougies. Murmure de « je t'aime » contre la peau. Un rituel païen pour conjurer les ombres familiales. Pourtant, au matin, Séraphin trouva une lettre glissée sous sa porte anonyme. Mais il reconnut l'écriture anguleuse d'un cousin, « Tu déshonores la famille. Arrête ou on te coupe les vivres. » La trahison mineure devint un poison lent. Séraphin, dépendant encore des aides financières de ses parents pour son appartement, se vit contraint de négocier. Il accepta un dîner neutre chez eux. Sans Jules. Promettant d'écouter. La table était un champ de bataille, Henri, Rougeau devint, lança l'homosexualité. C'est une mode importée d'Amérique. Séraphin. Ces films hollywoodiens qui corrompent la jeunesse. Élise. Plus douce. Ajouta, pense à tes neveux futurs. À la lignée. Séraphin explosa, ma lignée. C'est mon cœur. Jules m'aime tel que je suis opaque comme un pion dans votre échiquier bourgeois. Il partit en trombe. Mais pas avant d'entendre Henri marmonner, si tu persistes, tu n'es plus mon fils. Blessé. Séraphin courut vers Jules, qui l'attendait au Louvre, devant la Vénus de Milo au symbole d'un amour incomplet.
Comme le leur. Ils veulent me marier à une femme, sanglota Théil. Jules, les poings serrés, répondit, alors. Épousons-nous nous-mêmes. Ici. Maintenant. Ils achetèrent des anneaux bon marché chez un bijoutier du quartier. Et sous les yeux indifférents des statues. Ils échangèrent des vœux chuchotés, dans la maladie et la santé. Dans les préjugés et les triomphes. Ce fut leur mariage secret. Un acte de rébellion romantique. Scellé par un baiser qui effaça les larmes. Mais le destin. Ce farceur cruel. Réservait une trahison plus profonde. Un ami commun. Antoine, un collègue d'architecture que Séraphin considérait comme un frère, avait surpris une conversation au bureau. Jaloux de l'attention que Jules recevait. Ou peut-être sous l'emprise d'un chantage familial subtil. Antoine alerta Henri d'un rendez-vous suspect au Marais. Le soir même. Alors que Séraphin et Jules dînaient dans une brasserie aux lumières tamisées. Henri surgit comme un ouragan. Flanqué de deux oncles costauds. Espèce de pervers, hurla-t-il à Jules. Le repoussant violemment contre une table. Verre brisé. Cris des clients. Et Séraphin entre eux. Criant, arrêtez. C'est mon choix. La scène fut un chaos, Jules. Le nez en sang d'un coup maladroit. Se releva dignement. Son accent américain claquant comme un fouet, vous ne brisez pas l'amour avec vos poings. Monsieur. C'est une leçon que l'histoire enseigne de Stonewall à Paris 68. Henri. Pantelant. Recula. Mais le mal était fait. Séraphin. Protégeant Jules. Fut traîné dehors par ses oncles. Les passants formant un cercle de murmures. Traître, cracha l'un d'eux. Séraphin se débattit. Hurlant des je vous et qui résonnèrent dans la nuit parisienne. À l'hôpital. Où Jules fut conduit pour des points de suture. Séraphin veilla. La main dans la sienne. C'est ma faute, murmura-t-il. Jules secoua la tête, non. C'est le prix de l'authenticité. Leur lien. Forgé dans le feu. Devint plus ardent, ils décidèrent de partir. De louer un petit appartement en banlieue. Loin des regards. Mais la trahison d'Antoine le rongeait. Comment un ami pouvait-il vendre l'âme d'un autre? Séraphin le confronta le lendemain. Dans l'ombre du chantier où il travaillait. Pourquoi? Antoine. Les yeux fuyants. Avoua, ta famille m'a offert un prêt pour mon appartement. J'étais faible. La déception fut un coup de poignard, Séraphin le renvoya. Brisant un lien d'enfance. Pourtant. Dans l'adversité, leur amour fleurit. Ils passèrent Noël dans un café du quartier latin. Toast au champagne tiède. Riant de l'ironie, un anniversaire gâché pour en créer un nouveau. Celui de leur résilience. Séraphin écrivit une lettre à ses parents. Non plus d'amour caché. Mais de vérité nue, je suis gai. Et heureux. Acceptez-moi. Ou perdez-moi. L'enveloppe partit. Un nouveau pari hasardeux. L'hiver 2025 enveloppa Paris d'un manteau de givre. Miroir des cœurs gelés de Séraphin. La lettre envoyée à ses parents resta sans réponse. Un vide qui hurlait plus fort que les sirènes des ambulances le long de la Seine. Jules, avec sa résilience yankee, insistait, le silence est une réponse. Mais pas la fin. Construisons notre monde. Ils emménagèrent dans un 2 pièces à Belleville. Quartier bohème où les graffitis queer ornaient les murs et les odeurs d'épices immigrées masquaient les peines. Séraphin y traça des plans d'un futur, une maison écologique en Normandie.
avec jardin pour cultiver des roses symbole de leur amour épineux mais éternel. Leur routine devint un baume, matin paresseux où Jules lisait Whitman à voix haute. Sa voix grave vibrant contre la poitrine de Séraphin, soirée à cuisiner des crêpes bourrées de confessions. En Amérique. L'amour gai est une parade, disait Jules. Avec des chars et des drapeaux. Ici, c'est une valse dans l'ombre. Séraphin riait. Mais intérieurement, la trahison d'Antoine suppurait. Il évitait le bureau, prétextant une grippe. Mais un jour, un appel de son patron le força à y retourner. Là, face à Antoine, il sentit la rage monter comme une marée. « Tu as vendu mon bonheur pour un toit », lâcha-t-il dans l'ascenseur vide. Antoine, pâle, balbutia, « Pardon. Séraphin. Ton père. Il m'a menacé de ruiner ma carrière. » La révélation frappa, Henri avait orchestré la trahison. Utilisant l'ami comme pion. Séraphin quitta le travail sur le champ. Claquant la porte du chantier où des poutres à moitié dressées semblaient moquer sa propre instabilité. Il courut vers Belleville. Essoufflé. Et trouva Jules en train d'écrire à la table bancale. Henri a tout manigancé, halta-t-il. Et Jules posa sa plume. Les yeux assombris. C'est du chantage pur. On le confronte ensemble? Séraphin secoua la tête, pas encore. D'abord, on se protège. Ils passèrent la nuit à planifier, Jules postulerait pour un poste d'enseignant en province. Séraphin chercherait des freelances. Leur amour, loin d'être brisé, se muait en forteresse. Mais le chaos traoguettait. Tapis dans les plis d'une invitation inattendue. Élise appela. Sa voix un fil ténu, « Ton père est malade. » Séraphin. Un infarctus. Viens. S'il te plaît. Le cœur serré. Séraphin obéit. Laissant Jules à Belleville avec une promesse, « Je reviens vite. » À l'hôpital Necker. Henri gisait pâle sous les néons froids. Tubulure et moniteur bipant comme un métronome funèbre. Élise, vieillie de 10 ans, serra la main de son fils. Il regrette. Séraphin. Tout. Henri ouvrit les yeux. Sa voix un râle, « Mon garçon. J'ai eu peur. Peur de te perdre au monde. » Les mots, hachés par la douleur, étaient une brèche, j'ai lu ta lettre. Jules. S'il te rend heureux. Séraphin pleura. Un torrent libéré. Tenant la main calleuse de son père. Pour la première fois. L'homme qui avait élevé des murs de silence les abattit. Pardon? Papa, murmura-t-il. Henri secoua la tête faiblement, c'est moi qui dois pardonner à toi. À moi-même. Élise. En larmes. Ajouta, amenez Jules. Nous voulons le connaître. Ce fut un armistice fragile, au chevet. Jules arriva le lendemain. Maladroit dans son pull trop grand. Son accent trahissant sa nervosité. Henri. Épuisé mais clairvoyant. Lui serra la main, prends soin de lui. Américain. Ou je te chasse jusqu'au Kansas. Un rire faible scella le pacte. Et Jules? Ému? Répondit, promis. Monsieur. Paris est notre Kansas maintenant. Pourtant. La joie fut éphémère. Antoine. Rongé par la culpabilité. Avoua tout à Séraphin lors d'une rencontre fortuite au café du coin. Ton père m'a payé pour surveiller. Pour protéger la famille.
Mais après l'infarctus, il a tout stoppé. Il change? Séraphin. La révélation était aigre-douce, la trahison paternelle. Motivé par une peur viscérale. S'effriter sous le poids de la mortalité. Séraphin pardonna à Antoine. Un geste qui le libéra, l'amitié vraie supporte les tempêtes, dit-il. Et ils se séparèrent en frères repentis. Le printemps pointa, apportant une trêve. Séraphin et Jules visitèrent les parents régulièrement. Des dîners où Henri posait des questions maladroites sur l'Amérique, ses cow-boys. Ils sont tous comme toi. Et Élise offrait des gâteaux aux amandes en signe de paix. Leur amour, jadis clandestin, s'épanouit au grand jour, promenade main dans la main au Luxembourg, où les enfants ne pointaient plus du doigt. Un soir, sous les cerisiers en fleurs, Jules mit un genou à terre. Un anneau simple scintillant, épouse-moi. Pour de vrai. À la mairie. Avec drag queens et amis. Séraphin. Riant à travers les larmes. Accepta. Mais le destin. Ce sculpteur impitoyable. Tailla une nouvelle entaille. Lors d'une visite familiale. Henri, convalescent, confia un secret, j'ai aimé un homme. Autrefois. En Algérie. Un sergent. On l'a fusillé pour lâcheté. J'ai enterré ça pour survivre. La révélation frappa Séraphin comme un éclair, son père. Victime et bourreau de la même répression. Pourquoi ne pas l'avoir dit, murmura-t-il. Henri haussa les épaules, la honte est une prison. Fiston. Sors là pour toi. Ce legs bittersweet fortifia leur lien, Jules. Apprenant l'histoire. Serra Henri dans une étreinte américaine, vous êtes courageux. Tous les deux. Leur romance atteignit un pic lors d'un voyage à Deauville. Normandie. Où les vagues atlantiques léchaient les galets comme des amants impatients. Dans une chambre d'hôtel face à la mer. Ils firent l'amour avec une urgence nouvelle. Corps salé par l'iode. Murmure en français et anglais mêlés. Tu es ma révolution, souffla Jules. Séraphin répondit, et toi? Mon Amérique. À leur retour. Paris les accueillit en fête, un dîner surprise chez Élise. Où Antoine leva son verre, à l'amour qui gagne. L'été 2025 s'abattit sur Paris comme une vague de chaleur. Transformant les pavés en miroirs liquides et les cœurs en brasier. Séraphin et Jules. Fiancés désormais. Naviguaient les préparatifs de mariage avec une joie teintée d'appréhension la famille de Jules. Restait au Kansas. Refusait toujours le contact. Un fantôme transatlantique. Il prie pour mon âme, ironisa Jules un matin. En sirotant son café sur leur balcon fleuri de géranium. Séraphin l'embrassa, la leur est déjà perdue sans toi. Leur quotidien était un poème vivant, Séraphin finalisant un projet de pont piéton sur la Seine. Inspiré par leur premier baiser, Jules publiant un recueil de nouvelles. Amour parisien. Dédié à l'architecte de mon cœur. Pourtant. Les ombres persistaient. Henri. Fragilisé par son infarctus. Sombra dans une mélancolie sournoise. Hanté par son secret algérien. Lors d'un barbecue familial à Versailles, un geste de réconciliation forcé. Il but trop. Et les mots jaillirent comme du vin renversé, Séraphin. Si je t'ai blessé. C'est parce que j'ai fui mon propre reflet. Élise. Pâle. Posa une main sur son bras. Mais le mal était fait, les oncles. Mal à l'aise. Changèrent de sujet vers le foot. Jules, sentant la tension, raconta une anecdote yankee, mon grand-père était un bootlegger pendant la prohibition où il aimait les hommes en cachette.
Et ça l'a rendu plus fort. Henri rit jaune. Mais une connexion naquit. Ténue comme un fil d'araignée. La trahison refit surface sous une forme inattendue, un journaliste du quartier. Flairant le scandale, contacta Séraphin pour un portrait humain sur les familles divisées. Votre coming out accidentel inspire, écrivit-il. Séraphin refusa. Mais l'article parut quand même. Déformé, fils de notable ruine anniversaire parental avec lettres gaies. Les ragots enflèrent, au bureau. Collègues chuchotaient. Et Antoine, redevenu allié, dut calmer les tempêtes. Pire. Élise reçut des appels anonymes, élevez mieux vos enfants. Elle craqua au téléphone, Séraphin. Est-ce que notre amour vaut cette haine? Il la rassura. Mais le doute s'insinua, leur bonheur était-il un fardeau? Le chaos trao éclata lors de la répétition du mariage. Dans une salle des fêtes du Marais au mur arc-en-ciel. Jules, nerveux, avait invité un cousin américain via Zoom, un geste de pont. Pour montrer que l'amour transcendait les océans. Mais au milieu des vœux, Henri arriva. Escorté d'Élise. Le visage crispé. Je ne peux pas. Séraphin, lança-t-il d'une voix éraillée. 7. Cérémonie. C'est contre Dieu. Contre la France. Le silence tomba comme une guillotine, invité figé. Drag queens en pose maquillage. Jules pâlit, monsieur. C'est contre l'amour que vous vous battez? Henri. Les larmes aux yeux. Balbutia, j'ai perdu un amour une fois. Je refuse d'en perdre un autre même si ça fait de moi un hypocrite. Séraphin. Le cœur lacéré. S'avança, papa. Ton silence nous a tous tués un peu. Rejoins-nous. Ou part. Henri hésita. Puis s'effondra en sanglots. Élise le soutenant. Dans un geste théâtral. Il ôta sa cravate. Symbole de son carcan. Et murmura, je reste. Pour toi. Les applaudissements fusèrent. Mais la blessure saignait, plus tard. Seul avec Jules sur les toits de Paris. Séraphin confia, et si on s'enfuit? Vers ton Amérique. Où les mariages gays sont des fêtes nationales? Jules secoua la tête, non. On conquiert ici. Ensemble. La romance s'intensifia dans l'après-coup, une escapade à Giverny. Jardin de Monet où les nénuphars flottaient comme des rêves. Ils firent l'amour dans l'herbe haute. Le soleil filtrant à travers les saules. Corps nu offert à la nature indifférente. Tu es mon chef-d'œuvre, murmura Jules. Traçant des doigts les cicatrices invisibles de Séraphin. Ce soir-là. Autour d'un pique-nique. Ils parlèrent avenir, enfants adoptés. Peut-être. Une famille recomposée. L'amour n'est pas sans, dit Séraphin. C'est choix. De retour. Une surprise attendait, le cousin de Jules. En visite surprise du Kansas. Débarqua à l'aéroport avec un gâteau Apple Pie. La famille évolue, dit-il. Serrant Jules. Maman envoie ses prières positives. Cette fois. La réconciliation transatlantique. Timide. Apporta un vent frais. Henri. Inspiré. Offrit à Séraphin un terrain familial en Provence, pour votre nid. Pas de condition. La générosité. Tardive. Guérit des plaies. Mais la trahison finale vint d'un allié improbable, Élise. Sous pression d'une tante bigote. Tenta de négocier en privé avec Séraphin. Annule le mariage civil. Fais-le religieux en secret. Pour la paix. Découvert par Jules.
Qui surprit la conversation. Cela brisa la confiance. Ta mère joue encore, accusa Théil. Séraphin. Dévasté. Confronta Élise, maman. L'amour n'est pas un marché. Elle s'excusa. En larmes, j'ai peur pour ton père. La société. Mais le mal était fait, Jules. Blessé. Envisagea le départ, peut-être que Paris nous étouffe. Le conflit culmina lors d'une dispute orageuse sous la tour Eiffel. Foudre illuminant leurs visages. Tu choisis toujours la famille, cria Jules. Séraphin riposta, et toi? Tu fuis comme un cow-boy. Les mots? Durs comme des pavés. Les laissèrent pantelants. Pourtant. Dans le silence qui suivit. Ils s'embrassèrent. Un baiser de désespoir qui renaquit en passion. Pardon, murmurèrent-ils à l'unisson. Ce fut leur point de bascule, plus de secrets. Plus de demi-mesures. L'automne revint. Cyclique comme les saisons de l'âme. Et avec lui. La maturité d'un amour éprouvé. Le mariage eut lieu un octobre pluvieux. Dans une mairie du Marais bondée d'arc-en-ciel et de parapluies. Séraphin. En costume slim taillé sur mesure. Attendit Jules au pied de l'escalier. Le cœur gonflé comme les nuages. Henri et Élise arrivèrent. Lui boitant encore de son infarctus. Elle les yeux brillants. Fier de toi, murmura Henri. Serrant l'épaule de son fils des mots plus précieux qu'un héritage. Le cousin américain. Via vidéo. Leva un toast virtuel à l'amour qui franchit les océans. Les vœux furent un serment poétique, Jules. La voix tremblante. Récita, Séraphin. Tu es mon Paris labyrinthique. Lumineux. Éternel. Séraphin répondit, Jules. Tu es mon Amérique vaste. Sauvage. Libre. Les drag queens lancèrent des confettis. Antoine porta un toast larmoyant. Et même Élise sourit. Un vrai sourire. En dansant un slow maladroit avec Henri. La réception. Dans un loft du Bastille. Fut une explosion de joie, vin coulant. Rire fusant. Et au centre, eux deux. Dansant collés serrés sous une boule à facettes. Pourtant. La nuit de noces ne fut pas sans ombre. Dans leur suite à Montmartre, ironie du sort. Près de la maison familiale. Jules confia ses doutes, et si la trahison revient? Ta famille. Mon passé. Séraphin l'embrassa, on l'a dompté. Regarde, Henri lit ton livre. Élise prépare des cookies américains. Leur union physique fut une célébration, lente. Profonde. Un dialogue de souffles et de caresses qui effaça les cicatrices. Au matin. Enlacés dans les draps froissés. Ils regardèrent le soleil se lever sur la ville. Promettant, pour toujours. Les mois suivants consolidèrent leur humanité. Séraphin lança son pont, le pont des Amours. Une structure arquée reliant les rives opposées. Symbole de leur union. Jules publia un deuxième recueil. Dédié à Henri, pour les amours enterrés qui ressuscitent. La famille se recomposa, dîners hebdomadaires où Henri racontait ses histoires d'Algérie. Sans plus de honte, Élise apprenant des recettes Tex-Mex de Jules. Même le cousin du Kansas visita. Apportant des nouvelles tièdes, tes parents prient pour ton bonheur. Jules. C'est un début. Une grossesse adoptive arriva comme un miracle, une petite fille de 5 ans. Lila. Orpheline d'un accident. Aux yeux verts comme Jules. L'adoption. Un labyrinthe administratif. Testa leur résilience. Mais Henri signa comme parrain. Murmurant, la famille.
C'est ce qu'on choisit. Lila entra dans leur vie comme un rayon. Courant dans l'appartement de Belleville. Appelant Séraphin Papa Pont pour ses dessins de structure. Leur amour s'élargit. Englobant cet enfant. Un cercle vertueux. Le point culminant revint lors de l'anniversaire d'Henri. 1 an après l'incident. La maison de Montmartre. Jadis champ de bataille. Devint un havre, table dressée pour 20. Lila sur les genoux de son grand-père. Qui lui racontait des contes de soldats courageux aux versions édulcorées. Séraphin tendit une enveloppe, pas une lettre d'amour cette fois. Mais un album photo, leur mariage. Le pont. Lila. Pour ne jamais oublier, dit-il. Henri. Ému. Leva son verre, à l'accident qui nous a sauvés. Rires fusèrent. Et Jules. À côté de Séraphin. Murmura, ton ou qu'à marcher. Le dénouement fut humaniste. Teinté de BKCH douce, Henri ne guérit pas tout à fait, 1 an plus tard. Une rechute l'emporta paisiblement. Entouré de tous. À son chevet. Il serra la main de Jules, merci d'avoir aimé mon fils. Élise. Veuve mais forte. S'ouvrit à une vie nouvelle. Voyageant avec Lila. Séraphin et Jules. Ancrés à Paris. Élevèrent leur fille dans un monde où l'amour n'était plus un secret. Mais un pont tendu vers l'avenir. Des années après. Sur le pont des amours. Avec Lila courant devant. Séraphin se tourna vers Jules, gâcher un anniversaire pour en gagner 1000. Ils s'embrassèrent. La scène témoin éternelle. Dans une ville qui, enfin, les avait adoptés. L'amour, ce révolutionnaire, avait triomphé au non sans cicatrice. Mais avec une grâce infinie.